Boru Manurung, boru Hombing. Gabe, tulang, gabe. Nuaeng nga dison hami di joujoumuna. Na songon i ma di pinompar ni Daompung Sorba. Dos ma rohanta amang pasahathon hata na uli tu pinompar ni amangboru on. Hulean hami tu hamuna haha anggi nami pinompar ni Daompung Sorba siangkangan. Nga na uli, Ompung. Sarupa do hita na onom. Sian hami Mulia Raja, nang tu Sipaitolu, nang tu si nomor 2 Sipaitolu, si nomor 4, nomor 1, si nomor 6. Jadi, hona ma situatua nami, Ompung. Asa tung mangihut angka tondi nami, pasahat Ompung ma hata na uli, angka taringot na denggan i tu pomparan ni borunta. Satolop ma hita sian angka amang. Gabe ma jala horas di pinompar ni Daompung Sorba. Sorba di dolok do amang, sorba di toruan. Na boi manungkun, na boi panungkunan. Alai minta maaf ma jo amang di protokol. Molo tung adong pe kurang lobi, unang pola dihurus amangboru. Gabe, raja nami, gabe, Ompung. Palias ma, Ompung, tulang, raja nami. Sian dia ho, berebere? Sian Raisaraisa. Ah, sian Raisa do ho. Au sian Raisaraisa, unang ma sasa. Sian dia hamu pinompar ni Sorba? Marpesta na mora panaluan dohot namboru nami. Aha do diboan hamu disi? Manonton rohami, mangan, minum, denggan parbaian. Boasa hulului on, amang? Ndang pola parigat-parigat bulung au, amang, parigat bulung hau. Ndang pola pasundun na adong au, paingothon na adong da, amang. Gabe, tulang, gabe. Alai kurang lobi do di au, di hami. Molo di tingki na jolo dida ompung, dida amang, ma i dalani on. Di na mangida manuk-manuk, di na mangida pausean pinasamuna. Alai anggo hami, di tingki au ma hulala nuaeng antar dison saotik mar-20 taon. On dope pertama sekali menginjakkan kaki dison. Maka dibaen na masa i. Aha do na masa i? Jala beha do na masa i? Tibu do huboto kurang lobi ni on na jolo. Nunga dipatuhi hamu hinambor ni amangboru on dohot amangboru on. Alai sai adong do delik. Saya rasa didik itu adalah cambuk untuk menuju keberhasilan. Tujuanna ma adong didik. Asa adong cambuk gabe marpungu hamu dison. Gabe pinompar ni da ompung diboto soroba on. Ai ndang sude pe sabotulna boto apakah kronologi ni Sitambung Mulia tu soroba. Gabe ompung, gabe. Maka naeng sude jo nian. Pinompar i namborungku, amangborungku. Ala solot songon piso ni pohu dison na sai leleng on di rohangku, di pangarantoanku. Naeng sude umboto on. Maulubulung do na mora panaluan i. Datu bolon. Raja do da ompung. Ndang ompung soroba dope amangboru. Ndang ompung soroba dope. Ndang i dope goarna damang. Nga nangkok do da ompung, da amangboru na mora panaluan tu Sibuntak. Mardalan ma namborungki sian batang aek i. Adong ora marpulu i anak boru i. Molo na jolo amangboru, ingkon dihungkup do mata ni patna anak boru. Mardalan sude, sude do manitahon unang tonu. Unang tonu. Kecuali Sitambung Mulia, i ma sombu tonu. Nunga disi be na mora panaluan. Didok ibana, ulala sahat do tondingku nuaeng i. Boru ni raja. Ndang huboto manang aha na niulana tusi, dipaborhat hamu. Ndang huboto. Ai nga saut be namborungku boru Manurung. Kan? Nga saut. Na ro ma ro ulaonna. Alai, ala nongkok ma ro paberenganna, didok boru ni raja. Ba dibaen ma antong hatana i. Botanna hudok i di periase da amangboru. Gabe ompung, gabe, gabe. Cek ma sitongkinan, tampulak ma sisoroan, mata ma sibuta, roha ma sibotoan. Gabe ompung, gabe. Akhirna diihuthon tu jabuna. Hape nunga dipaorohon on tu Santi Raja. Ai dua do. Lima ma hami anak ni si nangkaning. Ndang soroba dope amang da. Ompung nami i Mulia Raja, Ompu Badia, Ompu Sinaga, Tuan Parhilap, Tuan Nagani. Sada nai Sinaga. Boruna dua. Sitambung Mulia dohot si Boru Naune. Ala malo do si Boru Naune, si Santi Raja manisir. Ditiopi ompung ma on asa diurupi ibana. Dung ditiopi, malo. Dipaorohon ma on Sitambung Mulia tu Santi Raja on. Amangboru. Hape ro ma Sitambung Mulia sinangkaning na mora panaluan i, i ma na binahenna mangalua ma. Ro ma Santi Raja, di dia boru ni tulang, na digadis so do i ninna. Dung digadis so ndang adong i. Tu dia do baen ho, sampe saminggu, sampe 2 minggu. Nah, boti ma i amang. Ndang dangkana rantingna. Ndang hahana anggina. Ninna ma tu Santi Raja. Ndang olo ahu inna. Antong boti ma i. Molo manortor anakku na onom i, rap manortor ma hamu songon anggina ma. Ndang olo ahu inna. Antong molo hulean do barammu rungkung. Masuk ma rungkung dohot partinanggo. Nuaeng mardalan di amangboru. Masuk ma rungkung dohot partinanggo. Ndang olo ahu inna. Antong ho ma inna da ompung. Molo tung sehat on ma, sehat ninna ma hulalai si. Marpingkir ma Santi Raja Sigalingging. Molo olo na hudok on, molo saut ahu molo olo na hudok on tulang. Mabiar langge. Jatuh saya mangkuru mabiar langge. Mabiar mate. Olo inna. Molo saut ahu di si boru Naune, tubungku, olo do panggoarhon. Mabiar langge, olo. Olo nama bere, inna. Antong saut ma di ahu borumi. siborok saut. Dapot di bulanna, jumpang di arina, gok di taonna, sorang sisorba. Santi raja ama sorba. Siboru na uli na sorba. Ompunta, Ompu Sorba. Ndang na adong di hami sisorba di pinompar ni ompung Ompu Sorba. Amangboru. Gabe, Ompung, gabe, gabe. Alani ma gabe adong kesenjangan i. Ema biar langge. Dung leleng, dung leleng, dung leleng, dung leleng. Nga marpinompar be amangboru, martaon-taon ma. Sementara manuk-manuk nga i sombe. Pasal taon. Ro ma na mura panaluan dohot namboru tusan. Manurut-nurut goarna. Olo, Ompung. Dibaen ma raja. Diangkat rangap de. Ndang olo do ompung, Ompu Sorba. Alana disi do santi raja. Olo, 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 olo. Gitu. Akhirna mulak. Dung mulak tuson, dipapungu ma hamu angka anak ni namboru, gelleng, nga marini marnono be ibana. Ro ma hamu tuson angka amang. Inna Siabu Mulia ma. Bahut hamu ma. Ama. Ndang dijalo angka hamu alai. Sude sihombing. Etong ma i hulahula. Alai. Sahali nai. Alai. Sahali nai. Alai. Adong do silompit bulung-bulung da. Artina, adong do na mangodothon ahu. Adong do na hona satubu di ahu. Sude sihombing, hormati hulahula ma i. Alai adong do ujung songkir da. Ujung songkir i ma saonari amang. Pinompar ni Sorba. Pinompar na hupanggorhon hami boru nami. Maaf di pinompar ni namborungku. Ndang na mangorai ahu asa sangap be hamu sihombing ama. Enggak. Sangap be hamu, sangap sian hami. Alai. Hudok nangkaning na martangga do amang baladu. Marsimun songon unte, marhundus pandayan. Manang aha pe partubu, ingkon do hula na masisolhoti dohot marhuai. Sude sihombing hulahula ni na mora panaluan simatuana, kecuali ujung songkirna Sorba. Molo didok hamu pe, nion ma jambar ni hulahula nami. Sihombing na hamu, Silaban dijalo do i amang. Lumban Toruan dijalo do i. Alai anggo ahu di pangarantoanku ningku do i amang. Ahu di ujung songkir. Alai ndang hujalo kan. Kronologi ni na masa on ndang diboto on. Holan Sorba do na pinasa on, na boto on. Maka boasa hubaen i? Anggo asa las rohangku nuaeng, aduh, ma hami. Dung adong di hamu sada on. Gabe boi songon on hape. Menginjakkan kaki yang pertama di bumi ni na borungkon jala nga huida be nangkin. Jala on dope na pas huida. Manuk.